Słuchajcie, doceńmy Noemi Bouquet! Nowy dyrektor krajowy! Ti ho trovato d'invaso, oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento vivo. Poproszę Piotra na scenę, oczywiście. Oh partigiano, Wow! Bardzo proszę o tłumacza francuskiego na głośniki. Noemi, welcome to the stage. This is just a guideline, okay? This one, and this one. Okay? Bonjour à tous. Dzień dobry C'est wszystkim. un honneur pour moi d'être parmi vous aujourd'hui. Vous m'avez vraiment rappelé en fait mes origines. Je suis d'origine serbo-croate et Wait for the translator. Ok, c'est cool. Bardzo mi miło być dzisiaj pośród Was. Przypomniało mi się moje pochodzenie, bo z pochodzenia jestem Serbo-Chorwatką. Et vous m'avez vraiment rappelé en fait cette chaleur. Vous êtes juste merveilleux. J'ai passé 3 jours extraordinaires et j'ai vraiment une hâte déjà de revenir en Pologne. I obecność pośród Was przypomniała mi, jak ciepli są to ludzie. Jest mi tutaj bardzo przyjemnie i już mam ochotę znów tu powrócić. Pour toutes les personnes qui ne me connaissent pas, donc je m'appelle Noémie, j'ai 29 ans. Je suis de Tours, donc je viens de France. Wszystkim tym, którzy mnie jeszcze nie znają, chciałabym się przedstawić. Nazywam się Noemi, mam 29 lat, pochodzę z Tours, miejscowości we Francji. Et moi, ça va faire 10 ans que j'ai rencontré cette industrie qui, concrètement, a totalement changé ma vie. Z tego typu działalnością zetknęłam się po raz pierwszy 10 lat temu i ona całkowicie zmieniła moje życie. J'ai eu un parcours très atypique, je me suis beaucoup cherchée. Moja ścieżka zawodowa była bardzo nietypowa. Przez długi czas szukałam swojej drogi. Et quand je me suis trouvée, donc je me suis redirigée vers le bien-être. I kiedy odnalazłam tę drogę, stwierdziłam, że jest nią branża wellness. J'ai eu de graves problèmes de santé qui m'ont mise en maladie professionnelle, donc inapte. Miałam dużo problemów zdrowotnych, przeszłam chorobę zawodową. Je pense que vous comprenez pourquoi je suis dans le secteur de la santé et du bien-être aujourd'hui. I dlatego zrozumiecie, że mój wybór był oczywisty. Branża zdrowia i branża wellness. Alors ça fait quelques années déjà que je suis libre et je souhaite vraiment cette liberté à toutes les personnes de cette salle. Już od kilku lat jestem osobą wolną i tej wolności życzę wszystkim osobom, które są na tej sali. Mais la particularité, c'est que Diolife m'a enfin permis d'être moi-même. Ale Duolife ma tę szczególną właściwość, że pozwoliło mi wreszcie być sobą. Imparfaitement parfaite. Czuję się doskonale doskonała. On est dans un monde où on veut que nous soyons dans un moule. Na świecie mówi się nam, że powinniśmy być wszyscy tacy sami, jak z jednej formy. Où on nous dicte comment on doit se comporter, comment on doit être. Dyktuje się nam, jak powinniśmy się zachowywać, jacy mamy być. Où on brise nos rêves. Burzy się nasze marzenia. Et Diolife m'a tout simplement permis d'être moi. Donc autorisez-vous à briller, autorisez-vous à être vous. A Duolife pozwoliło mi być sobą. Więc pozwólcie sobie być sobą, pozwólcie sobie świecić własnym blaskiem. Super. On prend généralement les rêveurs pour des fous. Na, Mais est-ce que nous ne sommes pas fous aujourd'hui? na ogół uważa się,
że marzyciele to wariaci. Czy nie jesteśmy tutaj trochę szaleni wszyscy dzisiaj? Kto jest szalony? J'ai vécu une expérience incroyable hier. Merci, Johanna. Wczoraj przeżyłam coś niesamowitego. Dziękuję, Joanno. Mais il n'y a que des fous qui peuvent vivre cette expérience. Ale tylko osoby szalone mogą coś takiego przeżyć. Est-ce que vous avez ressenti comme moi ce sentiment de gratitude et d'amour? Czy tak jak ja poczuliście wczoraj wdzięczność i miłość? C'est ce que me fait ressentir tous les jours Duo Life. I tak czuję się codziennie dzięki Duo Life. Super. Et vous savez ce que j'aime le plus en fait dans ce métier avec Duo Life? Wiecie, co najbardziej podoba mi się w tej pracy z Duo Life? C'est pas juste d'être ici devant vous, To nie fakt, że jestem tutaj z wami, pośród was. même si c'est un honneur. Nawet jeżeli to jest ogromny zaszczyt. Moi, ce qui m'excite vraiment, ce qui m'anime, ce qui me passionne, To, co mnie pasjonuje, to, co mnie ekscytuje, c'est de voir le nombre de vies que je peux impacter, le nombre de vies que je peux changer, le nombre de sourires que je peux apporter dans mes journées. to fakt, że mogę zmieniać życie mnóstwa ludzi, że mogę widzieć wokół siebie mnóstwo uśmiechów i szczęścia. Super, super. Alors aujourd'hui, je voudrais vraiment remercier toutes mes équipes présentes. Tutaj z tej sceny chciałabym podziękować wszystkim moim zespołom, które są na sali. Nous avons la chance de pouvoir faire tout ce que tout le monde ne nous permet pas. Soyez authentiques, vibrez le moment, soyez vous-même, faites les choses avec cœur. My dzięki Duo Life możemy robić to, na co nie zawsze pozwala innym świat. Możemy być sobą, możemy być autentyczni, żyć chwilą. Ne donnez pas juste pour recevoir, donnez pour donner. I nie dajemy tylko po to, żeby otrzymywać coś w zamian. Dajemy po to, żeby dawać. Super. Super. Okej.